Sargete manna woshshine lowo jila jilletenna mannu taalla iterenna allu anga irikufenna ingawi dhibilu yanna Yesuusi giddo leellita mannaho lubbo ikkino waamalawo usurretaay Yesuusa amokkonne bacho ikkite arrenyo wosecho annu baala tasredaynonay ittekelellinke kaatena. Mootichu baxantino roduuwi amuwannu hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassamiha ikko. Maganu eltoyi sase agana fooliishsho Yesuusinni yaanno birxichinni ronsayi techo gumulote 12 xiinxallowa iillinoommo. Maganu maassamiha ikko. Baxantino roduuwa techo 13 xiinxallonke birxichi yaannohu gumulu fooliishsho woyim Amaaru afiinni የመጨረሻው እረፍት hattono Ingilizete afiinni ultimate rest yaannoha ikkawo yaate. Baxantino roduuwa tenne xiinxallonke qummeessa la'ne xiinxallonke widira sufankera albaanni Paaster Beyyene huuccatto assanke baalunku huucci'no. Huucci'no. Maganonkenna Annanke kalaqaanchonke gatisaachonkenna xagichonke galatu ayirrinyu ate Maganinkera ikko. Danikkinni kalaqoottonkehu kalaqqe dunoottonke hasiisaankere baala oottonkehu Beettikki Yesuus Kiristoosi mundeenni gatisoottonkehu woxxoottonkehu dooroottonkehu ate dhagge wolootaho kullammora soottonkehu galatu ayirrinyu ate Maganinkera ikko. Xa tenne saate mereeronke ikkattora tenne sa'aa sokka addi assite maassi'rattora Qullaawu Ayyaanikki mereeronke ikkara huucci'neemmohe. Techonke sokka Qullaawu Ayyaanira sayinse uyineemmo Mootichinke Yesuus Kiristoosi su'minni Ameen. Paaster Mootichu batise maassi'rohe. Baxantino roduuwa techo xiinxallonke gumulu fooliishsho woyim የመጨረሻው እረፍት ወይም አልቲሜት ረስት ያነው birxichinni ledo Paaster Beyyene Barraasihu ledo assineemmoha ikkawo. Ane su'mi Atikilti Isaayyaasi yaamamawo. Xaa yannara Wodiidi Koorira Suwon yinanni katami giddo noommo yaate mini'ya manni ledo rosaanchoho. Paaster Beyyeneno Kanaadaho Edmenteni katamira hee're addi addi loossa loosayi hattono Maganoho soqqamayi noo rodooti minisi manni ledo. Ki'ne baxantino macciishshaanonkenna daa''ataanonke ledo togoo qaale xiinxallate kaayyo afi'noommo daafo lowo geya hagiidhineemmo. Roduuwu mitu mituno hedo'ne wortinayi addi addi daninni irkissinanni daafo lowo geya galaxxineemmo. Xa'mo'ne hedo'ne macciishsha banxeemmo. Teessonke aana borreessenke. Baxantino roduuwa tini xiinxallo duucha iillitaa gede like, subscribe, share assa habbinoonte. Mootichu maassiro'ne. Techo 13 xiinxallonke birxichi Ingilizete afiinni togo yawo. But as it is written, eye has not seen, nor ear heard, nor have entered into the heart of man the things which God has prepared for those who love him. Brothers and sisters, this is the memory text of lesson 13 in our quarterly study entitled Rest in Christ. Brothers and sisters, we are so blessed to study this with you. In case you speak Sidama language, please stay with us till the end. If not, also, the same study is done in Amharic, Afan Oromo, and Tigrinya among Ethiopian language, and English, as well as many other languages of the world, which all are freely available on social media as well as various media outlets. some of which we already recommended at the beginning and end of our studies, we want to praise our Lord for giving us another quarterly study. Right after this week, we will be studying a new quarter under the in the book of Deuteronomy. So we'll be studying this blessed book, and please stay with us for another quarter as well. God bless you. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች፣ እንደምን አላችሁ? እግዚአብሔር ለዘለዓለም የተመሰገነ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት ደግሞ ጌታ ረድቶን ዛሬ 13ኛ ጥናትን ይዘን ቀርበናል። በክርስቶስ ማረፍ በሚል መሪ ርዕስ ስር ማለት ነው። ክብር ሁሉ ለጌታ ይሁን። ተወደዳችሁ ወገኖች፣ የዚህ የ14ተኛው ወይም የ13ተኛው ጥናት ርዕስ የሚለው የመጨረሻው እረፍት ነው። የዚህ መታሰቢያ ጥቅስ ደግሞ ከአንደኛ ቆሮንቶስ 2:9 የተወሰደ ነው። በጌታ ስም እንዲህ አነበዋለሁ። ነገር ግን ዓይን ያላየችው፣ ጆሮም ያልሰማው፣ በሰውም ልብ ያልታሰበው እግዚአብሔር ለሚወዱት ያዘጋጀው ተብሎ እንደተጻፈ እንዲህ እንናገራለን። ሃሌሉያ! እስካሁን አብራችሁን ስለነበራችሁ እግዚአብሔር ይባርካችሁ። ለቀጣዩ ደግሞ የ3 ወር ጥናት፣ እንዲሁ የሩብ ዓመት ጥናት አብረን እንድንዘልቅ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ጥናቶች ከኢትዮ አጋፔ እስካሁን በሲዳምኛ ቋንቋ እየተካሄዱ ያሉ ሲሆን በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞ እና ትግርኛ Hope Channel ኢትዮጵያ ተመሳሳይ ጥናቶችን ያካሂዳል። እንዲሁም ሌሎች የወንጌል አገልግሎቶች የትንቢት ቃል Ministry፣ ዋሽንግተን Ethiopian Adventist Church እና ሌሎችም ተመሳሳይ ጥናቶችን ያቀርባሉ። እንዲሁም በእንግሊዝኛ እና በሌሎች በርካታ የዓለማችን ቋንቋዎች ተመሳሳይ ይዘት ስለሚጠና ከኛ ጋር እንድታጠኑ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ጌታ ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa, techo 16 rosinke qummeessi haaraminohu umi Qorontoosi 2:9 aaninniiti. Maganu qaali togo yawo: Ikkollana ille la'inokkiha, macca macciishshitinokkiha, mannu wodani hedinokkiha Maganu baxxannosirira qixxeessinoha yine borreessinoonninte gede yaanni sufaana. Maganu maassamiha ikko. Techo wonenummonte gede 16 rosonkeeti. Tenne aana paaster addi addi hedooti kayisaankehu. Paaster, hanni tenne gumulu fooliishsho yitawo hedo giddo Maganu rosiisinohere, techo xiinxallonke borro aanano ka'eore guma guma hedubba Mootichu ayyaani kaa'lihe deerrinni kayisattonkeha ikkawo. Maganu maassirohe, yanna atera sayise eemmo. Techonke xiinxallo 16te. 16te yaa goofimarchuyite yaate, fooliishshote daafiraati. Mootichu Yesuus Kiristoosinni fooliishshirate daafiraati. 13 lamala hasaambayi keeshshinoommohu xa techonkeeti 16 lamala ikkitino daafira gumulonnite yaate. Techonke birxichi yaannohu halaalaancho fooliishsho, gumulu fooliishsho, goofimarchuyite yaate, fooliishsho daafiraati hasaambeemmohu. Kuni xa fooliishshote yaanno qaali lowo geya coommawo qaaleeti. Hakko iso daafurinohura, qarraminohura lowo geeshsha maccate baxisawo qaaleeti. Tini alame olu xawooti, olunnite. Tunsichunna xawaabbu mereero, danchunna bushu mereero, Kiristoosinna Sheexaanu mereero uurrannokki oli no. Ikkiyote hashshano barra mito mitote illenke la'neemmo, mito mitote leellawo olu. Kuni oli iima gordoote hanafaminohu Ajuujate maxaafa 12nd la'neemmote Mikaeelinna xuxxuufu qasantu yaanno. Hakkuyi gedensaanni Mikaeeli xuxxufa na isi ledo noo sokkaano qeeleenna Tenne uullara tugantinota la'neemmo. Hakkuyinni kayise kuni oli tenne alame aana uurre degennino yaate. Tini alame kalqe baala olunnitena hakkiichi sa'e uminke heeshsho nafa uminke heeshsho nafa olunniiti barru tuqa sa'neemmo olammanniiti sharrammanniiti sa'neemmo sharro nookki heeshsho dino. Mito mitote shiimate mito mitote lowote ayino dureessuno buxichuno meyaaho labbaahu ammaninohu ammaninokkihu tenne alame aana noo geeshsha sharro no yaate. Qasanshonni sammine uurrate dandiinanni. Woy bushu ledo woy tenne sharro giddo woy danchu ledo ikkinanni yaate woy tunsichu ledo woy xawaabbu ledo sammine uurrine la'nayita dikkitino. Kunnira hatto ikke sharramayi keeshshinohu fooliishshote daafira coyi'nanni wote lowo geya hagiidhite mamooteetikka tini uurritaahu mamooteetikka halaalaancho fooliishsho daggaahu yaanno yaate na kunnira fooliishshote yaanno qaali maccate lowo geeshsha coommahonna baxisawo qaaleeti. Mootichu Yesuusi Kiristoosi soqqamaano giddo hawaariyaatesi giddo mittu Yohaannisi wolootu baalu isi jaalla isi ledo Mooticha Yesuusi Kiristoosa harunsituri rodoosi Yaaqoobino mitte raassinena yaate. Yohaannisi rodii Yaaqoobino Zebidewoosi beetti wolootu baalu Mooticha harunsitu hawaariyaate baalu dimannu reyanno gede reetewona shineennaati reetewo ammanansa daafira. Ammanansa daafira mito gorrineenna mito giirate tungeenna mito lubbote heedheenna gogansa dulleenna mito magaazete murreenna hattoonniiti baalunku reetewo. Yohaannisi lowo qarri iillisihu gedensaanni kaayyo afi're keeshshino reyikkinni geedha geeshsha keeshshino. Hakkiichinni Phaaximoosiiti yinanni giddicho sonkoonnisi. Hatti Phaaximoosi yinanni giddicho guraano haqqiniiteeno wayi doyisse amadinote. Giddichote yaanno qaali baalanko leellaaho. Mannu hee'raawa dikkino kinnate. Lowo jaddo loossino mannaati hakkiichira sonkayihu. Konne geercho mancho mannu ledo xaadaakki gede, ammanasi wolu ledo beeqqaakki gede hakkiichira sonko. Hakko hee're heeshshosi hiittootero laate dandiinanni. Hakko xa maassano callichisi. Hakkawote Mootichu Yesuusi Kiristoosi taaga iimira hari wote illesi lai. Mulesi noo sokkaano, Ki'ne Galiilu manna mayiraati ale higgine la'inanni uurritinoonnihu? Kuni la'inanna harihu Yesuusi la'inanna daanno yee sokkaanchu coyi'ranna Yohaannisi maccasi macciishshino. Ya lowo yanna sa'ino, xaa geya Yesuusino didayi. Yesuusino didayino, isino qarru aana no, jaallasi baala reyite gooffino yaate. Lowo geeshsha yaaddote aana no. Jaallasi baala heeshshote lubbote dino. Beetekiristiyaane shorrantanni noo yannaati. Hakko iso kaphu kaphu rosiisaano, kaphu masaalaano beetekiristiyaane beetekiristiyaane kaphu masaalaanonni hembeelantino yannaati. Kawanna ka'a beetekiristiyaane baxabbaxxino yannaati yaate. Kunnira soodono hawarrono hashshano callichisi hee'reenna Maganu ajuujanno. Maganu ledo halallitte baattono haanjate. Maganu noowi baalu dancha. Doobbichu bale nafa gonxe gallanniwa assanno Maganu hasi'riha ikkiro. Hakko hee're ajuujate maxaafa mitte fooliishsho mitte kiiro honse tonaa honsu geeshsha nooha la'nanni wote qaale macciishshe huuro macciishshe lamala worqete caabbicho lai lamala caabbicho lamalu caabbichi lamala beetekiristiyaaneti yaate caabbichu mereero kawanna ka'a higannoha manchi beetto lawaha laino hakku Yesuusaati Umi lekkate geeshsha uddi'noha, hallosi worqetenni qodhinoha, lekkasi Giirate ruqani gede siwiilaho siwiila giirate worroonnihu gede ikkitinota laummo yaa. Hattoo lekka giirate worroonni siwiili gedee lekka afi'noha laummo yaa. Illesi buwano ikkitinota angasira lamala beeddakko amadino. Hatti beeddakko beetekiristaanete soqqamaanote agelgayotaati. Maganu angaati nooto Maganoho soqqantanno. Hakkuri afummo afiisinni afiisinni qara afidhino bise qara afidhino bise fultaata hattoo afummo yaa hakku Yesuusaati manchi beetto lawa mayyee yaanno konne laummote waajje uummo yaa waajjitooti yee irkise kayise waajjitooti kayise mayyiisi ani taaga reyoommo reyote qeele kaoommo hegerera hee'reemmoho reyotenna waammate reyonna waamma fannanni makifachi ane anga no bashshitooti hegere hagiirri noota kuni xaate qarri togo ikke deera sa'aaho yaate hakkoye calla ikkikkinni xa Yohaannisi aana iillanno qarrino albira daanno qarrino baalu sa'aaha ikkinota tenne alame qarri baalu sa'aaha ikkinota kuleeti. Ajuujate maxaafa lemiina mitte kiiro mittenna lame la'neemmote haaro gordonna haaro gobba laummo. Hiittoo kaayyooti? Haaro gordonna haaro gobba la''atto qarri aana. Umi gordonna umi gobba sa'ino baaruno dino xaanni jammare. Na haaro Yerusaalame idayichote gede uddidhe biiffe iiminni dirritanna laummo yaa. Laummo yaa. Kunnira halaalaancho wona birxichinke techohu halaalaancho fooliishsho yaannona halaalaancho fooliishsho hatte Yohaannisira lai. Tenne wora aana ammaninohuno ammaninokkihuno baalunkunni Magano hajajamaahu Magano giwaahuno tenne olla aana xiiwamate danda qarramate dandaanno halaalaancho fooliishshono Magano ammantino. Hattee halaalaancho fooliishshooti tini ammanate illenni widira qolle la'neemmoti hattee halaalaancho fooliishsho. Mootichu hattee halaalaancho fooliishsho iillishonke hoogate. Roduuwa'ya, jaalla'ya, hakka iillinammo geeshsha qarrinke diurro ninkeho. Mamooteetiyya yite xa'mite. Mootichu Yesuus Kiristoosi rosaano tamaaresi isi yaate daa mamooteeti xa'mite. Mamooteeti? Daakki malaatina mamooteeti yite xa'miteyosi. Halaalaancho fooliishsho isi daanno nooteetina isi daa mamooteetiyya? Maati malaati? Hakkuyinni kae Mootichu Yesuusi Kiristoosi isi noo yannai kayise galagale daa geeshsha galagale daa calla ikkikki isi galagale dayihu gedensaanni nafa heeshsho hiittoota ikkitaaro seekke xawise kuliyonke. Daanieeli tonaa mittete la'neemmote Mootichu Yesuusi Kiristoosi tenne alame daara albaanni lowo qarri iilla kunni albaanni iille egenninokki qarri hakko qarra qixxaabba gede ninkeno hakko qarra qixxeembeemmo gede Mootichu Yesuusi Kiristoosi isi daanno tekkaare daasi malaati maatiro seekke xawise tikuleyo. Maatiyoosi lemiina shoole kiiro shoole settu geeshsha la'neemmote lowootu ani Kiristoosaati yitanni ka'anno yitayi daggawo. Lowo mannano sorisiissawo. Mittu malaatito. Olanna olu duduwo macciishshitinanni na massinoonte. Lemiina shoolenna leete olanna olu duduwo macciishshitinanni massinoonte. Lamalki fooliishsho aana daga dagate aana ka'ao. Mangiste mangistete aana ka'anno. Baatto qeceetawo. Sorisiisaano, kaphaano Kiristoosooti. Kaphaano masaalaano, kaphaano himanaano, nabiyaate ka'ao. Hatti kaphaano ka'ao, hatti ka'ao kaphaano masaalaano dhagge assitawo. Murgo assitawo. Camiyawan horsaa dandiitawo yaate dhagge assitawo, murgo assitawo yaa. Murgo baala assinayiti ta'amire baala mootichu calla dikkitino. Sheexaanuno dhagge assate dandaanno yaate. Muse waro Feriooni asmatanyooti kiilaano dandiitu geeshsha xagge assitanni keeshshitinota la'ne Muse assita assitinonsa. Muse siqqo hamashsho ikkitote insasino ikkitino. Xagge assitawo. Hatto assitayi doorantewore nafa sorisiisate dandiitawo. Hatto yihu gedensaanni daasi noo yanna ledo mitteenni taashsha kulanna la'neemmo. Noo yannara ikki gede ikkawo manchi beetti daanno. Mannu itayi agayi, adhanna adhamayi, coyi baalu noo gedeenni hara sambiteeti kuri sawakootu itawo. Haaru daannori dino itayi heedheenna qixxaabbukkinni Mootichu Yesuusi Kiristoosi mooraanchu gede ikke daannota coyi'no yaate. Insa mamooteeti daakkita wote afate hasidhinohu barra konne barra dayi yaansara hakkiicho kayi dikulino. Manchi beetti daanno barra ayeno dafiyo, anna agurranna beettu nafa dafiyo. Maatiyoosi lemiina shoole sajjiina leeti yaate. Hatto yeeti kuleyonsa yaate. Mootichu Yesuusi Kiristoosi daasi mamooteeti ma barraati? Mitu mitu barra kunni barri tenne saate daanno yite waajjo uddano uddidhe anga gante agartinote yanna no. Matsaafu kayinni dikula hatte. Kunni barri daanno diyaanno. Ayino afino dino yaanno. Afate lowo geeshsha hixamanyite halchite xa'mite wote dee'ni. Reyote kaihu gedensaanni nafa hakku ki'nera uyinoonni'nere dikkino. Hatte afa ki'nera uyinoonni'nere dikkitinoha ki'nera uyinoonniti maati? Yerusaalamete, Yihudaho, Samaariyaho, alamete qacce geeshsha anera farcidhinannire ikke ikkitina ayyaanu dirri'nihu gedensaanni hakkoyeti ki'ne loosino. Tataati la'neemmo. Maati yada ninke hatte fooliishsho albira noota Mootichu Yesuusi Kiristoosinni fooliishshi'nannita hegere fooliishsho eate Mootichu Yesuusi Kiristoosi qixxeessiyonke haaro gobba eate hakko barra agadhineemmo togo anga togo assine xaaxi'ne ofolline dikkiyo assineemmori no yaate. Qixxaawate hasiisa. Qixxaawate hasiisa. Umi qixxaawa Mooticha Yesuusi Kiristoosa ammane cubbonke cubbinkera maaro xa'mi'ne isi aannonke wolqay keeraanchimmate qaafate. Mimmitu ledo baxamate. Mootichu Yesuusi Kiristoosi daanno wote ikka malaati giddo mittu baxillu qiidawo cubbuyi ka'nohunni baxillu qiidawo yee kuli. Kunnira wolewa qiidiro nafa Magano ammannoommo manni mereero qiidaakki gede agarate hasiisanno. Qixxaawa hasiisanno, baxama hasiisanno, wolena goofimarchu geeshsha kaajja hasiisanno. Lemiina shoolenna tonaa sasete aana Maatiyoosi goofimarchu geeshsha kaajjahu isi gataaya. Goofimarchu geeshsha kaajjihurra. Mayyaate goofimarchu geeshsha yaa? Woy foolinke fula geeshsha. Foolinke fuleenna bushsha ananke dimbanke geeshsha. Goofimarchu hakkoyeti. Woy Mootichu Yesuusi Kiristoosi fajjosi ikkeenna reyinummokki lubbote hee'neenna daye haarinkeha ikkiro isi ledo ha'nammo geeshsha hakka geeshshaati goofimarchu geeshsha yaa. Disuramma geeshshaati diganamma geeshsha. Woy duroo'mina geeshshaati woy bunxa geeshshano dikkino. Duroo'minono bunxono afi'no hoongono. Qarruno faffoteno mootichu ledo goofimarchu geeshsha uurrateeti hasiisawo. Hakkiichi sa'nena farci'rate wolootaho. Mootichu Yesuusi Kiristoosi gatisaancho ikkinota, iiminni dirrinota, mannu cubbira reyinota, iimira ha'rinota galagale daannota, tenne mannaho iso ammanne gantannita wolootaho farci'ra dihasiisanno. Maatiyoosi lemiina shoolenna tonaa shoolete kuni mangistete wongeeli daga baalate sabbakama lallawamanno. Hakkuyi gedensaanni goofimarchu ikkanno. Ayi lallawaayya ninkeeti lallambeemmori. Qaale balanxe uminkera afate hasiisanno. Uminkera qaalu dureeyye ikkate hasiisanno. Qaalu allaamuddi ikkate hasiisanno. Qaalu allaamuddi ikkate hasiisanno. Hakkoye ikki wote xa'mitaanketa qolate qaalu afiinke giddo surrenke giddo hee'rate hasiisanno. Hanni xa'me dayemmona dikki yaa dihasiisanno. Hanni paasterichiwa woy ewelichiwa mare xa'me umi'ne baalu mittu mittunku Maganu qaale umi'nera nabbawate hasiisanno. Huuccattote jawaatate hasiisanno yaate. Na Mootichu Yesuus Kiristoosi daanno galagale daanno. Daasi malaati konne. Yohaannisi ajuujate hegere fooliishsho noota la'no. Hegere fooliishsho isi daannote ikkitawo. Daasi malaati maatiro la'nummo. Ninkena maassate hasiisaankerono la'nummo. Hakkiichi sa'nino xaanni shinqa geeshsha seedinse la'no. Mayyiinonke ninkera? Ninke salfe higge maati? Isi ninkewi hasi'raahu maati? Isi daannota agarreemmote sammi anga xaaxi'ne ofolle la''ate mitu mitu ninke milli yaa loonso loosa hoongo alamete goofimarcho ikkaari baalu yannasi agadhe umisinni ikkaaho ikkaaho ninke uurrinseemmoha dikkino lendeemmori dino hakkii haa'ne qannanseemmori dino sammine laate hasiisaahu anga xaaxi'ne ofolline deedhe anga xaaxi'ne diofollineemmo ninke ninke so ninke soyinonkehu anga xaaxi'ne ofollinammora dikkino Nohi anga xaaxire difollino baate wayi daannota afi wote anga xaaxire difollino Maganu Nohi woshshi wote anga sammi yite ofollitino tenne ba'ao alame kuli baxiyo ammana maaro eao giwihu agurao markawe loosa baate wayi daanni noona markawe baate wayi daanni noona markawe soodo goteyo ikke baate wayi daanni noona markawe baate wayi daanni noona markawe yaanni harawo yaate macharaaraamo kuni nafiki ayi macharaaraamo macharaaraamo yino'ne gatatenna reyote sokkaati. Ki'ne qaali gatisateno manna reyote harayinoha qolateno dandaanno, gibburo baateno dandiitawo yaate. Kunnira yosoodhinanni dihaariimmayina seekkine kulate hasiisawo yaate. Nohi gedeete ninke sokka. Ajuujate maxaafa 14 kiiro leete 12 geeshsha nooha la'neemmote rosu saasu sokkaanchi sokkaneemmo sokka. Umi sokkaanchi angasi amadeyo yaanno hegere wongeela amadeyo yaanno. Hegere wongeela amade. Hakkoye hegere wongeela angasi amade hafane togo yaanni lallawa. Magano waajje ayirrinyeno uuyyesi yoote barri iilleyona tenne kalqe baala baara wayi bu'a baala kalaqinohura iso isira guluphitine isira kumbulitine sagadde iso magansidhe yee lallawino. Daga baalate addi addi ayinati qaali no, qaale afidhinore. Addi addi ayinati qaale yaa Sidaamaho, Wolayittaho, Kambaataho, Hawusate, Wollaggaho, Chayinaho, wolu Ingilizinya coyidhanno addi addi ayinati qaali yaate. Dandiinummo egenninoommo qaali baalu Magano waajje ayirrinyeno uyyesi. Tenne alame baara kalaqihura isira kumbulisine isira sagadde. Mayira firdete barri woyim yoote barri iillihona. Hakkuyinnino Baabilooni ubbu, Baabilooni ubbiti dayi. Ayino gaxigalchu malaate adhaakki gede kulle. Hakkiichi sai wole yeemmori dino, lowo geeshsha deeemmo hakkiichirana. Ninke sokka tenne alamera ba'a nootano gata nootano kullammoraati yaate. Firdete barri daannotano kulleemmo yaate. Mannu hattee dibaxanno. Firdete barri daannota kullaata mannu dibaxanno. Mannu firdete yaanno qaale macciishsha dibaxanno. Baxa hoogollana goofimarchoho firde noota ayino Maganu qaali seekke xawise kulaanke yaate. Mooticha Yesuus Kiristoosa daanno yineemmote isi ammanteyorira hegere fooliishsho no yineemmote ninkeno hatte fooliishsho agadhine wolootano hatte hegere fooliishshora qixxeessateeti hasiisaho yaate. Ibraawuyaani maxaafa 15 13 kiiro 12 geeshsha nooha la'neemmote kuriya ammante reyitu. Ammante reyitu. Uyinoonninsa hexxote qaale diafidhino. Kayinnilla xeertote heedhe la'u. Tenne uulla aana wosina ikkitinota affe ammantu yaate. Tonaa leekki kiiro aana xa kayinni woyyooha gordu gobba gordu gobbansa hattee hexxitawo hattee qallitawo. Kunnira Maganu Maganonsa yee woshshamate insa disaalfatawo. Katama woyim quchuma yineemmoha qixxeessinonsa. Kuri kuri ayeooti? Asira tonaa mittikki fooliishsho aana su'minsa woshshamino jannooti. Ammanate jagnooti yaate. Nohiu, Abiraamiu, Museo, Saarao, Gedeyooniu, Baaraaqiu, masaalaano baala baala reyitino. Reyitino yaani reyitino yoollana makkite reyitino yaa ammante reyitino badooshshu no yaate. Baalu reyanno ammanne reya kaadi reyaate. Ammante reyitinorira hegere fooliishsho. Insano reyitino yaanno konne manna baala ayino hakkaa hige Mitu mitu Magano ammantinori diqarrantanno, togo dikkitanno, togo dikkitanno yinanna Magano ammantinori qarru giddoo sa'anno. Magano ammantinori no qarru saa calla ikkikki reyitaa wolu gede. Ayino ani qarrunni qarru ane dikisaa yaanno baala kisaa qarru. Kayinni hagiirsiisaahu maati? Reetiyo calla hidha guraana ammante reetiyo. Ayi ammante Mooticha Yesuus Kiristoos ammante. Ayi ammante Mootichu Yesuus Kiristoos loosiyo gobba baatto noonsata albira riste noonsata ammante. Hattee gobbansa ammanate illeyi xeerti seedisse la'e reetiyona ammante reeti. Yaannokki yaannonsa barra'ya lagadhino. Maganoho galto yino kayi paaspoorte noo anga'ne. Gordunnitti Kiristoosi ammanoommo. Reyommoro ammane reemmonsa gede. Fooliishshote hatte. Hegere fooliishsho nooehu albira. Didogate halaale yaanno. Hegere fooliishsho. Galata Magani'yara. Reyitu kuri baalu ammante reyitu. Gedensaanni reemmo wote bayyani ammane reyino yinaeraati hasi'reemmo. Ammane reyino manchi reyo baxxitinote. Ammanikki reyinohunni baxxitinote yaate. Reyino dina hakkoye fooliishshi'nollana. Hakkoye goxino yina. Alaazaari reenna waamma umme madaarroonni. Wole assinannihu gede assi. Reyinoha assine madaarranni gede kafanne madaarroonni. Mootichu Yesuusi Kiristoosi shoolki barra daye hanni waamma leellishshe. Ma assi'rattoraati? Shoole barra ikkinosiwe. Xaddino boyoowe yitinosi. Ani heeshshoteno ka''ateno. Kaanosinni heeshshonosinni. Ise wona kaiwoteno jaalinke Alaazaari goxiyona mare kayiseemmoti no yee dayi. Goxiyo tamaaresi goxiyo yaa goxiyo yaanno kuni reyinoha. Goxiyo ammante reyitiyore goxiyooti yinanni. Mootichu goxxiyori yaanno Phaawuloosi. Goxate. Minensa qallitayi reyitiyo kuri baalu. Taaga fultu mine agurte daggu alame ha'neemmo toommero doogonsara fanote. Hattee gibbe. Galagal a kintifite laayikkita de'ne makkiichira badhenge da'ne. Alba calla alba qolte la'ay. Hattee ammanate haaro gobba la'ay. Foolishidhino baalu. Tenne alame aana qarrantayti sa'inohuna woyyitino alame la'ay illensa. Diadhino. Mitu mitu kirikirete mitu mitu mannu dayinota anga aana iimira hare Maganu albaanni qiniiteenni ofolla yaa mitu mitu dee'ni baalunku ammanneemmo kaya gedensaa qiniitee ofollaahona direyi barri hakko barra ofollaati. Ammantaakkirino kaanoota ammanta ammanneemmori baalu ammanneemmo maati mitto barra reetiyori mootichu ledo mitteenni ofoltaata baalunku kaanoota ammanneemmo. Mitu mitu tewo hara hee're iimira hara hee're ofollaho. Lowote xa biligiraami daafira coyidhawote biligiraami xa assinayire baala la'ayi no iima hee're. Baala mootichaho qiniiteenni koye kaye mayyaanno ወና ናባውመዋ እነዚህ አምነው ሞቱ፣ የተሰጣቸውንም የተስፋ ቃል አላገኙም። ዳሩ ግን ከሩቅ ሆነው አዩትና ተሳለሙት። ኩኒ ባሉ አማንተ ሬቲዮ አኮይ ዊኖንንሳ ሄጦተ ቃለ ዲያፊዴው ገና ገደንሳ ሚቴኒት ታኪችራ ኔሙ Hakku lowo geeshsha kawano ka'ano kirikira noo hadilawi gonxoommowiinni illenke fa'nantawote waammate ka'ne Mooticha Yesuus Kiristoosaati la'neemmo. Baalunku ammanneemmoti illenke iso la'a. Reyote ka'neemmote yaate. Waannateeti. Mitu mitu teyo mannu reyanni hee're lao iso yaanno, mitu mitu kaa gedensa daa galagale daanno lao. Mitu mitu bakka mootichu bariyaa yaa mitu mitu rest in peace yaanno. Akka fooliishshiri yaati keerunni fooliishshiri. Baalunku kayinni ka'a noota ammanneemmo yaate. Hatto yummo gedensaa goofimarchoho xa gumuloho techonke xiinxallo kayissawo Filiphisiyusi shoole shoolun kayisse leyo geeshsha noohaati. Mootichunni tashshi yoo'ne hagiidhe yaate. Lede yeemmo tashshi yoo'ne. Shaqqilli'ne manna baalaho leello. Mootichu muleeti. Coye baalun huuccattote galatu ledo Maganu albaanni huuccatto'ne leelto ikkina mitturino qarrantinoonte. Huuccattotenni wolootu daafira huuccate milja uyinannihunni galatu ledo Maganu albaanni huuccatto'ne hasidhinannire ku'le ikkina mitturino qarrantinoonte. Surre hedo baala sa'inooti Maganu sainohu Maganu keeri wodana'neno hedo'neno Mootichu Yesuusi Kiristoosinni agarawo yaate. Tashshi yoo'ne. Phaawuloosi tashshi yoo'ne yaanno wote mama hee'reeti lawiyo? Di koyxa five star yinanni hoteele giddo hee're onte beeddakkooti hoteele giddo hee're dikkino. Sherateeni hoteele giddo hee're dikkino. Hattoowa biifiyo darga ofolle dikkino. Woy xa ani mine'yaate ofolle noommohu Maganu wolqa danchu dancha wombare aana galatu Maganoho yiino mine hee'reeti. Ane gedee ane ofolloommo wombare gedeeta ane ofolle dikkino. Ane ofolloommo barcimi gedeehura ane ofolle dikkino. Tashshi yoo'ne tashshi noe tashshi yoo'ne tashshi yoo'ne tashshi noe yaa ikkino hagiidhoommo hagiidhe hagiidhoommo hagiidhe yaa dila'ne. Usuru mine hee'reeti. Roomete gobbara lame diro wo'ma usuru mine. Hakko usuri house arrest mini usuru giddo. Xa isi tashshi yoo'ne yaanno wote wottaaddarichu no isi ledo mitteenni hallo isi yaanna wottaaddarichuwa mitteenni jawa siiwo usurre. Milli yaanno kiiro wottaaddarichu eiwa baala eao isi ledo yaate. Goxaa wote ka'aa wote milli yaanno wote hakko wottaaddarichi isi ledo isi ledo maara iso agarara worroonniho yaate. Kuni ha'raa wote ku'u daanno. Ku'u ha'raa wote ku'u daanno. Mannu ledo baxi gede hasaawate danno. Umisi mine. Sagale qishiraa wote isi ledo surammo iso agara wottadari. Itaa wote agariyosihu. Goxaa wote agariyosihu. Hasiri waarate dandaanno. Wi'la jila harate dandaanno. Dikko harate dandaanno. Hattoo ayireeti tashshi noena tashshi yoo. Hagiidhoommo hagiidhe. Hakkii fulaaro nafa dafino. Hakko reyateno dandaanno hakko Mayiraati hagiidhino? Coyesi baala mootichu anga gurgurdaati. Mootichu mule mule'ya no. Mule no yaa mayyaate? Mageeshshi geeshshaati mule noosi? Hakku isi ledo iso agara wottaaddari nafa Mootichu Yesuusi Kiristoosi isira hakkeeshshi geeshsha hakku iso agara wottaaddari Phaawuloosira mule noona Mootichu Yesuusi Kiristoosi hakkuyira aleenni mule no. Giddosi hedaare baala qarrasi baala laino yaate. Manna hagiirsiisahu hagiirru wodananke wo'mahu diafi'noommorna hoongoommore dikkino. Kiisenke wo'mihonna kiisenke giddo xeihore dikkino. Te'e hee'ne wo'mikki nafa hagiidhate dandiino Mootichu Yesuusi Kiristoosi hegerera. Konnira hegerera Mootichu Yesuusi Kiristoosi hagiidhinammora Maganu kaa'lo. Maganu maassi'ro'ne. Techonke rosi koye uurra. Paaster Mootichu maassirohe. Baxantino roduuwa, tenne xiinxallo giddono Mootichu addire rosiisionketa ammanneemmo. Su'misi galagale hegerera maassamo. Baxantino roduuwa, wona kayinsa yinummonte gede 17 rosonkeeti techo kowiicho gumullummo yaate. Rest in Christ woyim fooliishsho Yesuusinni yitawo sasu agani xiinxallo Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalara Present Truth in Deuteronomy ወይም የወቅቱ እውነት በዘዳግም መጽሐፍ yannate halaale marrote maxaafi giddo Maganu qaaliwa ontikki maxaafa addi xiinxallineemmo yanna ikkitawonke xaano Mootichu fajjoye sasu aganira yaate. Maganu maassaminoha ikko. Konni sasi agani giddo maa maa kayinseemmo yinummoro harancho la''ate geeshshira Preamble to Deuteronomy ወይም Deuteronomy ወይም marrote maxaafira eo ikkaaricho, hattono Moses History Lesson, Muse dhaggete roso, The Everlasting Covenant, hegere gondooro, To Love the Lord Your God, Magano Mootichakki baxa, The Stranger in Your Gates, qaekkira noo wosincho, For What Nation Is There So Great, wole togoo bayira daga mama no? Law and Grace, Maganu hajajonna Maganu elto, Choose Life, heeshsho doodhi, Turn Their Hearts, wodanansa qoli, Remember, Don't Forget, qaagi, habbooti, Deuteronomy in the Latter Writings, goofimarchu wido noo borrubba giddo marro marrote maxaafara yaanno, Deuteronomy in the New Testament, hattono marrote maxaafi haaru gondoori giddo yaannohanna 17kitarano The Resurrection of Moses, Muse reyote ka'a yitawo hedo addinni xiinxallineemmoha ikkawo. Maganu maassaminoha ikko, Maganu maassiro'ne. Techo xiinxallanke xiinxallonke gumulate ane leyo Maganu galanto. Mootichankenna Annanke, bayiru baxillikki, bayira maarokkira maassami. Heeshshonkerano sase agana leddeennanke haaro xiinxallo hananfe ate wolqayi gumulloommo daafo su'mikki maassamo. Annankenna Mootichanke, ninkeno tenne xiinxallo massange, hattono macciishshaanonke, daa''ataanonke ninke ledo xiinxallo tenne assine tenne Yesuusi giddo noo fooliishsho kayi afi'nummokki ganteemmokki gede, gumulu fooliishsho, roorenka hegere fooliishsho afi'nummokki ganteemmokki gede ati agarinke. Te uulla aana atee fooliishshi'ne mule daggara noo hegere baattonna hegere gordi, ate hegere gashshooti giddono hattee bayira fooliishsho fooliishshi'nammora kaa'linke. Daganke, gobbanke addi assite towaati, keeruyi, hagiirruyi, latishshuyi maassi'rattonkera, towaatattonkera huucci'neemmohe. Banxeemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi, ameen. Baxantino roduuwa, daggawo lamalara xaandamo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Maassamme.